Y para todos nuestros amigos motorizados que andan en el día a día en la calle o recorren largas distancias o les gusta viajar, hacer sus rutas y todo eso, tenemos el sin espiche, mejor que el salvallanta. Esto lo introducen en la llanta, lo presionan y cuando hay algún agujero, algún hueco, lo que sea, esto intenta salir por ese hueco y lo tapa automáticamente. Por lo tanto no vas a tener que pararte en ningún lugar, porque este producto es especial para eso.